En ambientes de producción avícola, la temperatura y la ventilación juegan un papel muy importante en la salud y en la productividad de las aves. El ventilador industrial instalado en galpones avícolas ayuda a mantener el aire en circulación constante y evitando la acumulación de los gases, especialmente el amonio, y reduciendo el estrés térmico. Este tipo de ventilador está diseñado para funcionar por largas horas. Vienen con un motor monofásico de medio HP, aspas de gran diámetro y una estructura bastante robusta. Una ventilación adecuada no solo mejora el bienestar animal, sino que también optimiza el consumo del alimento balanceado. Controla el clima, controla los resultados.